¿Buscas audífonos Bluetooth buenos, bonitos y por menos de 2,000 pesos mexicanos? Aquí tienes el top actualizado de 2025. Primero, los CMF Buds Pro 2. Tienen cancelación de ruido híbrida, sonido high-res y hasta 43 horas de batería por poco más de 1,000 pesos. O si quieres algo súper económico, están los Xiaomi Redmi Buds 4 Active. Tienen batería de 28 horas y resistencia al agua por menos de 600 pesos. O si buscas un modelo ANC barato, los Hailu Moripods ANC lo tienen, con 37 horas de autonomía. Otra gran opción son los Skullcandy Sesh Evo. Estos son perfectos para entrenar con resistencia al agua IP55. Y si buscas un equilibrio entre sonido y batería, revisa los Realme Buds Air 6 Pro. Tienen una gran cancelación de ruido activa y alta compatibilidad por alrededor de 1,500 pesos. En el blog del Compao encuentras el ranking completo con más detalles, pros y contras, para que elijas los ideales para ti. Y únete al canal de Telegram para no perderte las mejores ofertas en tiempo real.